hasilnya teman-teman. Nah, bisa dilihat kan, ini bentuknya aja udah enak, apalagi rasanya. Wow, ini boleh dicoba ya, khusus bunda-bunda di rumah yang bingung mau masak apa, apalagi nih hujan-hujan begini nih. Wow, enak banget. Oke, silakan dicoba dari resep saya. Semoga suka. Terus dukung channel kita dengan subscribe, like, komen, dan share. Jangan lupa loncengnya aktifin supaya bisa melihat video-video kita berikutnya. Terima kasih, selamat pagi.